Rita Bonzi Matthew Nkan ewo concern group no Facebook say so see dem fan fro ene odi for banaba na say Rita Bonzi is a very evangelist it's a pastor Rita Bonzi so ni nyina agrada na wudi no fe okay so asakra obende you asakra de Ewiase Mu Nsem doso na mo kwaba aja ati say mpacho ye you feel say pacha me de Musa Abonkodok. Musa Abonkodok. Abonkodok anadom. Abonkodok. Udiye se jama fodi pa o. Musa Abonkodok. Abonkodok ai. Mpapa dina no. Some of them DJ na screen na Raj King no issue. Raj King Abonkodok. Na se Bonzi Abonkodok. Ana se Vino Swansa Abonkodok. Fale Raboatima Abonkodok. Munyusu dina munyusu ana Ike Ajman Abonkodok obi abe yusu bi na Abozege church isa okay ni nyina ye hega ado Abonkodok di we pa so di machines akese ka hu be hu Abonkodok what did you say pacho maybe 47 be 47. That's on your show. 47. You're funny, sir. What is one? I mean, so. I pepe. What's it? I pepe. I treat in a minute. You won't do. I treat in a minute, papa. And there's DJ Clinton, Abonkodok. Munche, oh, Congosa group. Munche, Aita Bonzi, Pastor Abonkodok. Mami Kodu Abonkodok. Munyisu found so bana bema munyina munyisu bi mebo amopa Aita Bonzi bi ke fata wo Bonzi Abonkodok is a bibi Bonzi Abonkodok munyina ye okay we are there ni bi se me usi acho sitanga umaso aden sitanga o ye fie die that's ramete asmaba and that sunsun besane na nyina ofidi sunsun besane Abonkodok aja o pati ase Dabi. Mama menso Mama tiase. Ena no mu yesai. Enu mo papa famu de ye du baako. E ma se na mema sei. Mba mi no mba mankron. Nana ko am say de gonga Abonkodok. De gonga de so de. De so de ti the film. But de gonga Abonkodok ne ya de ayede. Kwa amina Saturday Abonkodok. Raj King Abonkodok munche. Man say Facebook. Why the power? Okay, anyumre. Pacho anyumre de bako. Eminu abani. O woni kunu ho manso. Bese mre kitu ebinu bese fi ene kakreni o yaran kwa. O kunna dina nante o bosom so dina nante comfort so sa o mokwa a comfort di o moka ne se sunsumbi dinachi. Ai edifo so di o moka ne se sunsumbi de ni chi pese okuno se odiko osi ai edifo cancer for musi sunsum di na chi pese kunu omo ya anyayi de kasa koso na yare na koso na yare no die ye ne se aduane o de diane ompe se ewure ne mu a ese ayeti sunsum ewure ne mu a ontimi ntrase onyina ho aduru anajoa pa se obeda kete onimu kete da ensi saaso na nim Ewiase so da na momu na anajo bre no nyina ogina soro saa kopem sade ebeche ena mesi dabi yesu yenu baba kope mesere no omra na menso memfa ne nante kakra medina nante a konfoso adifoso emwa mesi matiemu so ache na mesi dabi ene sana tie dia omanyanduru ha na sunsumu asam die se beduru hanko ade ina anajo no so no se eba na musa no a ase ye de bo ana aso ano na kuma na ete anajo no saa ina ojai so dan so a enye yi
Say, Ojina so na command so te asa nima bi son du. Sa da bia. Sa? Misoma predembe pribia ba be minim ba bia enyejima. Na misema tie mu ache. Sunsu mu asamudie. Obeti mahunya mobo. Na mahunu mpenefo a mo ye sa de so akase no afiri me nua ba no so. Ono anti na mede bedam. Abonkodok. Papa. Musa. Aja. Ne na shonsa no. Eduro. Da be nya duro. Enye kawa no he. Musa bibi anim. Da bibi anim. Musa no. Akakwa ni ho. Bibi anim. Obi nkola hey kura bi ni ho. Ne na shawo ye den. Da bibi anim. Abonkodok die. Abonkodok. Bibi anim ho. Something day. Bibi anim ho. Something day inside. Da bibi. Abonkodok. Papa. Hey try na simbati. Okay. Yaba sore sabaro da kanga libu sore na kuzura kwa boda kure. Kayu ni biya manene de shela. I am a bien yet, I could be a yes, one. Na pozura kwa barankura zuri bayuri se wanwa.
the gong. Kajagum, natita danko. My ears are open to listen to your headphone. Das ramete a higher biti beja a higher shepa. Yare Sasun Besania. Na has a bit me a cassa. Nebusan se wo free he dientina wo tete obey. Ama abonko dok ninu ya be madin nam. Waboka ba. Eno bradim ni nkomo branim. Asa manfo edi asa ho. Matida osuansa abonko dok ni nyina ye. Mami ya design. Yamiando. Branim kakra, branim nebe microphone ni nkomo. Saboko. Bako. Your friend say. E friend I said to. I said to dey. Mikuni. I said to Jirisu. Wo de ukunu dia so din so. Pacho. Sa. Na nem fro I said to abonko dok. Me papa de friend I said to abonkudu. Edi no asesa wo. Branim kasagu microphone mami. O pa friend say. E friend abonkudu. Abonko dok. Pacho. Modina de pa o. Usazi fo di ho. Me pacho. Abonko dok. Nti wo na de ukunu dia so din so. Sensa nke fro ase to abonko dok. Nyina ye. Enkoso di ne de ma officially wate. Keviat abonko dok. So ho ye. Me pacho. Erisunsun bi wura mu no edudu ase edigi dance wa onkasa begina on sa no sei ontimi na atiko na otimi da. Atiko na me. Den okofa sa sunsun free he. Me pacho me nimba be susum ni free. E sha ase sei. De di kan ba obekai. Eche de mentimi nka ya che. Ese wodi mfie sei. Manye tetuwan. Chie dia samba ako. O mai sei. Me pacho ma wotre. E ma se de me ma sei. Mba tu be ma ba ko. O ka so be. Me pacho me frɛ yame. O ye kremoni. Me pacho. O ma kin kan rukia ma. Me pacho. Esa sunsun no ba. On ba rukia na e ba. Aba. Sunsun no ba. Me pacho. O kasa. Ana de unhu. Me de min. Obi na e ka kire. Nkofo na eka. Say sane. Yo, na okunu wai. Me pacho wa ba de nso wo animu. Ono ama habi, ama dem habi. Me pacho dai bi. Be better in South Africa. How's that you? Papa. Na e ba na why ho dan. Me di akina ko sofofo mo ho. Oko bosomfo ho. O mantimi. O mutimi hu se hu me pam me. Nso mantimi anje me. Mantimi me di na mo so sa amambo me. Azure Beach or see edini chese old man enokra. E chira kokra. Abonko dok. Chese za kokra. Bonsama azure ya de. Bonsama azure. Abonkoro ya akokora. Abonkoro. No me na abonko dok. Abonko dok. Adida akokra. Okay, so the French folk can via any view no. It's an old man. Abonko dok. Ede. Ya papa se ya wore ba ma ba ko. Nyese odifo di kese dan so anke ma no sia dan trust abonko dok. O train sana ni mercy si. Ina ye. Dia Rebecca ene no kre. Go bro go boze. Cash. Asa tu. Ntu ni wa de kro. Ni ma do kro. No say tete o sa. Ha me sa ba shimo mu ani mafu na kakraka. Yes, na odifo Elijah Opoku na command Jeffrey man Camel Bashir Bala bosum kese nyina odifo. Yentra ne born deliverance hwe se sunsun be sania. Ne hwe se obekasa ne busa ne dia otete Aishetu. Menam so mani nua Musa abonko dok. Adine nanam. Odifo yentra hwe. Yentra so be sania. Osania fa we sani so abehu de be no. Enti na trust. Montwe me ne hwe. Odifo yetio. Yadunu Yesu Kristo mojem. The pastor be so hum yakọ Facebook na nyime na kwa. Kunya emfra urade a edunya. Invoke his spirit. Fire. Manifest. Aso yegu so ayen invoke no. Ye kanya ne ho se sunsun be sani a. What radio ho a unhu this okọ Facebook in Nhyira 104.5 FM. Ye try her. Se sunsun be sani a. Na afi so be kasa ne be kasa. Tie try her. E bi so e try.
Try. Come out. Do you feel like a bomb piano? Yes, so says here. See, or sessions to say on Sunday. Well, yes, you didn't. So be sunny. Yes. Down ready. Only way I will say to your man. Yes, so says here. Come out. Come out. Come out. Yes. Do you focus on vocal spirit? Yes. See. To me, free abusu anymore. Wedding a theatre. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shasia. Down where this is here. Yes. Down yes. Do you feel like an art in Cano? You 2 assistants here. Ninia a bon kodok etia. 2 assistants here. Yes. Yeah, has a soon based on anything come out. Right now. Right now. For me, cost so. The home cost right now. The home Biara. What's the I would to me bonny about better than yes, so says yes. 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 Ewiase Mu Nsem Nhyira 104.5 FM. Yes, Mbodi headquarters and some of support ahimfie. Manifest. When you be just Ewiase Mu Nsem Nhyira 104.5 FM. If I Sanima we in the diagro. Ti be chance medical country one of her say yeah first soon ti wa wonya ye no bomodi na pie kana na taye no ti odifo agusu a wo vocal spirit no ya so obe sania ya busan dentia out by ti omugusu den ah ye frɛ no huye pa basa na wonya ya na afa bia fa and so between bawura bra wo sanin wo bawura ti en so be sania you go so live we are some 104.5 FM manifest now since we say more headquarters manifest now come out manifest says here come out Jesus you go so to medium penny so den I said, "Memon, I can't ever tell him." Come on, yes. Bonia, manifest. Martini Pediana, manifest. Cecilia, manifest. Cecilia, manifest. Cecilia, manifest. Cecilia, manifest. Down ready. Jesus. Yes. Nano Bakura say, "Joe, Hunter, to me, yes. Yes. Okay. Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Evil spirit. The show. Said down ready. Yes. Yes, you do. I feel you feel You go so you can get home. The sense of one sunny. One make it your kitchen in chain. You invoke no, your friend no, you Kenyano. You Kenya home no, so sunny. One done hodi. One done hodi ba. From the kind of Facebook na kohade e koso na ndo Ewiase Mu Nsem so Nhyira 104.5 FM. Mami so ho asunsu bi wura no na mo adudu. Obey say sama de ache. Waka hospital doctor Ibia so da bi moja bia. Na yare bia ni mojam. Enso guso tete no. You guso I invoke no. Bystander. Ni power how pa. Ni power how pa. I'm a soldier gunu so. Soldier. What's the name of the episode Sunday in the casa. That's our money on Facebook. On Facebook, I am 104.5 FM. I'm going to Kenya home so Sunday. Who you are? The battle, what will you know? What will you know? But any pay? Yes, I bet you a bow round. I'm going to some Kenyano. Jesus. Only to me, Bear. What our town? Yes, my God. The show is here, second. Jesus.
To me, I would tata. Yes, so. Yes. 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 It's what bonga, so you sing. Aso nkasa. Aso nkasa. Musa nse fa ni sai. Mo hye no nkasa, ye fa ni sai. Yes. Body. Holy Spirit. Body. Body. Yes. Body. Aso nkasa. Aso nkasa. Body. Aso nkasa. Yes. Yes. Aso nkasa. Aso nkasa. Ewiase mu nsem dɔɔso papa. Ewiase mu nsem dɔɔso. Yes. For the peduane susu. For the peduane susu. Musa nse fa ni sai. Udi ne say body. Musa nse fa ni sai. From Ayi. Ayi. Ye fa sai. From Ayi. Ayi. Ufrihe. Na otete no. Wo se fra sai. Ye fra sai. Mesi ye fra sai. One hwan. O se fa say ayi. How free club so? Huh? I said to onye odan. Aso free he? Manso. Baby, no kunu wa. Ofri manso. Na akoda yi a ofan mu kasa yi onye odan. But ono no ba di me hota. Onye odan. Manso, ayi soto. Onye odan. Akoda yi a ofin mu kasa onye odan. Money ben wayo. Ibusa. Oyo money ben. Odi uka kan intia ma. Odi uka. Uye dua. Uye ahuma, uye nsuo. Uye bosom, uye den. Onkasa. Ahewa nim di. Onkasa. Spirit in bass, I know. Udi ni sai, udi ankasa ni sai. Dear me papa the woman. Ani sai. The family chipwaka. The family chipwaka. Osi ayi, ese osi chipwaka. The sumi kuno wale me. Ani kuno ware no The me papa the to me the family chipwaka. Chipwaka. Ayi motia ba. Chim. Okan semi osi sai. Kasagu microphone, osi sai. Ayi ni di pa ye papa de to no ayi kipwaka ode to hwan ayi we no kipwaka na ye kiki ye ka kiriga ye motia ba enti oso ye motia ayi ni din a mpapa mo de to no na ye oya bagina oya bagina ina mo bagina enti sa din no obo sesi ye no sa din ni na ye ni din pa ye ni no kunu ware no ina to no nkramodin no na ni din pa akuta ye kipwaka no sesei oba no onye odan asetu onye odan oduka oyo boni bi Atowade yeti o kasa yeti o Atowade oso nkasa momie hu die nti a ampeso be kasa epeso kasa ne uniti otiti akoda no na yetumi ahwe ni aso ano ba cho mama oso ja no ne ni yadwuma mma ni yadwuma
Live of Ewiase Mu Nsem so 104.5 FM. Since ma hodo ni ma hodo titi nipa o Ewiase pa. Holy Spirit oja. Say o transe anyeye. E bari mu ase ya na ye no. Mama, on timi transe. On timi transe. Holy Spirit oja. On timi transe. Oja no. Mu so say fan say. Ye France say. Yes. Ye France say. We are motia. And now you ensure. Ye France say. Ye France say. It's your take on. Man, okay. What if for Elijah Boku you There go. What if for Nampam to say? Adum. Wei say Sitanga Bafia, Sitanga Bafia no. Sitanga sani also on kasa. Mami de sana eti eba no say on kasa da. No ba ko bodi bi. O se fa ayi aseden. Ayi. Ajipoka na. Na bi odi ka bo ayi. Ayi ni hwan? Ayi setu. Se for me yora da. Ayi setu ye. Enti edi dodi tosu mi no no se fa ni sai. Ayi die tosu mi ne ajipoka na yare papa din ya to. Buso ay ono ye motia ba. Okay. Na Sitanga no abusuam. Awo ho. Sitanga no ho. Ye fi. Wan na som no. Aye mpelifuna kwa sasa na yeye na wasante moment kwala ene omunyi na dia share nsase. On hwemaye. Mati. Odi for it we. There go. Odi for. Medase. Ense eniema bi sei no. Se enye Ewiase Mu Nsem so a. Ba bia ni won ma wodi tu anamo a ebe breaki. Ense onua na ikasa no so mo tutu anamo bebre. Ena wo hwe asem no sise de sitie na ge na nkasa oye begina. So obi oye begina na se ye wo na sunsumu eniema bi wo no ya anya amawa ebedu ba bi spirit na abesa ha wadwen asechire ne se ye gina o enti ba bi e gina wa na ba bi e koje wo no
I was set a near maybe a year sunsumu near maybe a was here yama or hono was here ye. Say anya spirit and abesa foul. So did I go media miura whom would me who say a you to me ya womo ko gina abofrana na so mo ko gi ma mi free ne honom say to me nedi na chi no na say to me no ene hana ode sa yare na to ne so na so mo ampe ho asem anka to me na abeku no ebe yi na free ho so anza uti o mo nkomo no kro so papa ne sa de ne to sa ba bi o mo ko gi no ene ya ye ka se obi a omo ye bagina no to da bia ya na ho asem kan ya na ehu ba man interest ma abonko dok just na me ni gomo kan so ba esan se ye gina wa so hu na eniema wo ho no so ba nya obi o ye nyame ni pa bia odin amena hu wachi wade amfa ankan am break his spirit na mfru so a oboa ko se bi kura amamre wo so omoye ma no omonye ade aye wo se sunsumu nso omode ma no nso a omonye nti basa spirit no be hante wa eji se wo hie nyame nipa a odin na wode ne nsa ato so na owia wa ma wa kwankyere no waje wa free sa spirit no ensem odi for we na ba no wa esenyi o wa esenyi se dua no gina ho enokre sa na ye no ye wo ahonhum no bebrebe wo no mo ba kro mo nkasa ye wo honhum bi wo no no ye mum yes especially ye wo tia spirit bi wo no mo mbo mo nkasa mo ye signs so enti we ba bi o mo ko je ni free na ye o mu gina no no sa spirit no da so di na chi enti until say ye be ye ho ne ma ma na ne de akwankyira ato fom e be yi na free mu no so ye de ya tumi ni be di na chi odi agora obeku no ana da gon so se obi kokwa ji obi free baby a ya na ye wo enase ne niema bi a etwa se nipa no okoye obi o no kro se bo se o ma me ba na se o yesi ma me a afi bia mebre wo sei se ko basa ne se wa amfa sa niema na ankwa spirit no di agro be san fa abofra no so na we no mo nya na adwen se bia wanyini a wa ba be di mfie be se 31 enti se tumi no a ye di gina no wontimi enku no udi agro beku enu nti no wase se spirit ne ba ne so a ohunu hwe se wase e ba kura wona onda ogina soro sa ko fesa de be no ada wona ogina soro sa atipo kan jese ay atipo kan jese ay ye fer e ke u de ba esande de mu de ke sa yi motia ba na dua nso mo kan sen dua ye take ya wa take eti ya wa take go ho ina we ai aklipuaka kipuaka no ye e kire se ai motie ba kipuaka chana dinete difo oye to aso me difo so enti ebianse on se de gon wo kire mu no wo kire mu se emotia eba so hu ana wotie kura esan da ono ani din so na mobusa mo papa se ana mo maame se ebi abofra we ansa na obewo no mo ko baabi o mo ko ye bibi sa mobusa no o kan da na kire o se na asena bawu ho entinu oko wo we no ino odene modene ko fie ho yes busum fie ho ina moti unsa ho de na moti ne kasa ina o se we de me yire no ba na kan ba man na kan sa wanjemi amfiri ho o mi wie ne me yale kasa ki microphone na ode ko ja no enti is the same ina o moti o ko ho na se moti ne se we de moti ba man kasa se me yire no ina ida ne se kipoka ya wa kira so ho and I was a Peter from I mean Peter kasa hello B Be meet you. Ana fese me quality papa ne se tipaka na wa kana e dia o e tie ne e dia. Tipaka ne e dia. No se no se mo dia na me ne nya ajan e tie ne e dia. E dia. E dia kasa. Ko sa ne frafra ina ya do kura na. Ese e dia. E tie ne e dia, tie ne e dia. Anti e kan sai.
Atipoka. Sorry, give out no simoti abandon a minion. Okay. Pia dasi pi nyago bonja. Yo. Okay. Pi na atene kano. Ewiase mu. Wasu da me dua bi ni wada. Do nim kasa. Wasu da me dua ni wada. Do nim yenti wonka bro nim. Wasu da me dua bi ni wada. Me pa chon. Nim se dua, mu se obi afa me. Wo na hu se dua. Me nim se dua. Na ye frɛ sɛ ɔmo hwɛ ne yade mu. Kasa gu microphone me. Ɔmo hwɛ ne yade mu asam no. Ɛna mo chini kɔhwɛɛ. Ɛna mo se minua nketua na wo fie no. Mo se dabi. Wadai osom dai bi ne dua. Dane ne ho nipa sunsum mu. Odi fo na da ho no. Na se tipo ka ne dua. Dua no ho homa dane ne ho nipa ne na koda. Ai! Ewiase mu nsem doso. Dane ho nipa ne na koda. Tell me how because ya have been ya na ifiawfo. Yes. Ebe ifiawfo. Nneema obekwa akoye no. Akoda ye bagina. Nema sefata mu anje. Na afia da no ho na torment no. Ko se dua ntipo ka no adan no ho nipa ne na koda. Nti eba no ai sen se dua. And no wonder. Se eba no ye sen gina ho. Eni mo dudu. Difference man your why. Abanko dok. Sami asemusie na wo krum ho. So ye pani che no. Me ye pani be. Nti omuko gina na wo ho. Na manyini bad na mo me medicatu quantum na mo ha. Na wo ba ye busebusa ya amane bi eso ko omuko ye. Menti ho amane ye se omuko ye bibio. Na da se odi for ento aso e. Asem na why. Is a tipo ka na edua. So ana enua nyina so ye spirit. So endi se ko basa tumi ni bedi wachi. Till say ye this say tumi na kan de ebe kan no ansa no wade wo. So ana ye hwa de nso say efie be ye kura ware obi wo honhum mu a ya na eto da bi otimi toyade na wode ama. So enti we nso asan so aye say o maame wo no na wo no kiremu say enso mu kiremu say bre o maame ne wo no na fie onum na ebi a enkura ni bi wu na o mu nyina na wode ne call say omoa no na abofra ne ntimi nyini ananya sa good enti kobasa spirit no ono aba be fire onko abe ware o ono be nante enti until se obe nante ana obe hia odifo bi te se odifo Elijah ne ye de akwankyira account na afi ya palm spirit no amoa de wo nti dua sunsun no dinachi edinachi nti eba no ay senjira ho. Yes. Ano nkeka no ho. Yes. Sensa no gina ho se de ya. Na na funso apeja. Nti eba wa funu peja. No ay senjira ho. Ei, esi ese ohun ya. Na me hwe. Yeso omo funu ese balu. Eba mu a wo ye senjira no funu pu aba. Nti ya di be how many minutes? Abanko dok. Ono de eba ebi ene na jo bitima sia kofema de kyen onda. Ogina ho. Ogina soro sa ko. Ogina tintin sa. Ze dua. Ya ba de menda. Na funu boso. Atikwa na funu adwo. Ei. Titimi di be se ebi na jo be se nan enum no da ndi da se onda da. Ogina soro sa. Eba ogina soro sa. Mate nyame be ye. Anko so be transe. Odifo. Di eba no sa na we no sa ne ma no yare simfo onrupa wo. Simfo onrupa pa ni abusuma kese papa. Timika say yawo funu to bia ya ho nyina firi wo mo bia me ka say Aisha tia bia onka ebisa na wofo ne ko gira no bia ho ne bi o manye won say on ebre e ba sa obebre o je kro aso ne dia so no say o hwe age 31 ene said ye maami siti am aso 31 no kra good o should be aso bi obe 40 plus yes 45 46 bibisa e da so di information about so keviat kwame akoba if you are there some kitu bi ama mo man in view man say 45 no be kan say ti maami woman 60 so am fan koto aba ye nyini ntu
e dey to aba kwame wode no ma we see afidie so be verify 60 years kwame he ohia ma adwendwene na yade de ekum ni pesunsum kra ye ka chese eduru pempen so se maami wontime nkana ni nguso na enam akomako enum na wo se bi mpedi asa tro no kra ka ase anwa ne mo mpa ye da ye mre kwame se eja akoda so nko na da ma nabi kwame me de mekani ababa nyame be ye wate because ye yire nam hu se ne kasa nyina begina na funu na funu kwa na ekoso so we ye spirit awon we hia stomach exercise serious kwame enye ohaw bi edafo na kwame ya na se no na bitumi edi hye ni pankran se kwame se de otie bia ya da onyame ase wo wote wo da no wada spirit in here stomach exercise kwame serious na huma tisia na wafu kwa na ekoso ase ehye ni nyinsan within 10 minutes ya ye bon deliverance so etimi de kwame mesre hwe ya na binum ho no ma wo da no wada hwe me no kasai obi da konfa no chi kwame obedi de de fam panim wo ye ma ba nchampesi abedi ye ma bode abawia no msu agusu utimi we nchiwe nyina wa bre mfam fa fidiem okojira so da miase ye na nyame ase na ofewiem se de wo ti kube woni he ka kire nyame kwame nyame ye bi manipa wo na ya na ye de nyame ase da na ye fa di na me de mesre oba bibia be yi wate na me de mesre atiefo adofo nyame ya na ne nhihye mu no otimi mu obi nya sika senam sebe ye be hyew nkura na hyew den amwa ye adwumaden se opese oye sesa nipa no no amwa obi so ahia no buburo senam sebe ya hu na be hyew nkura no hu se wiase nyanya ona wo mobo oba wo yase no obi mi hyew nkura nwumre mi so wo yase no obi ema bibia mu abam kwa me ni sei wa ma ha mi ancheche ne wura oba ye nyina wodi ni sofra no pane nyina be sisa abre o me show nkran se obi nya waye anu asofu nya sofo wati asore da asore ka waye mum betna okoti hwadwae waye mum wo wane ni mu a uzeze wo a we mu a anu nti ka kan anu aduru ini aba en show ho akomfunya ho bone se abusia nyina akra so ma pawo enamfo yiwa ma me kasa wo nkoso ayi na wate minya ni paketwa me fa sama de nyina skana mini bi betima trobosia enche ebeba me mitimi ni di nyawo wati na jitum se hana waba no etawa chi sunsumu fam de akra de yifrim prophet Elijah opokura ni so wey kontom ne case timini aba nya gidie hana waba no de sunsumu nsem nyina headquarters ni ha nti media kameka se wo a wonsu tie ye ya kwada na dadwene aye sunsumu ade kwame ye kan se obi kura de nya sunsumu ade o so o hai o hini bi agena saase ya to ma nipa num wodene saase bo ba sete so asisi sem na ekoso enu ntina kwame nyame adama nyame ayiwa ma santema ne Ghana man ye beboa na de meka ne se o ha no pempen so nkakran na ma bantem esa se na ka ba ya samne nka sa huhumu nyinsen ka meka ho nkoso obi hwe fi Uganda we mo wo se fe ne Gobango Desi Lubu Asedin from Uganda. Okay, Yamuajo, Uganda na nyumre. Uganda for. Na kwame Gobango dio. Na me de meka se. Nkoso ene wa di for bompa ya mano. Nkoso abaye si. Fasatu so. Sweetras. Bompa ya mano odi for nkoso. Ne ba no wa hye no so. Bompa ya mano. Ewuradu no hira obi tumi no me. Nyame uye nyame cash uye kese kabro kobuzi ali kale androbo ewurade tuanim kire wafuna mo agye ne fa hudi anya ne dia na hona ase ewurade de be ma yemfa ni Jesus look my boat I see my boat ewurade hu afuna mobo hare boni so de ni Jesus ewurade obegye no me judi na me di fo ba ko ina ma santeman prophet Elijah so geno ewurade we tamu da so Rade minim so beye. Rade me kwso bompa de atiefo nyina so wonsa. Anya ne honhom. Rade me yimpa se. Emo hawa ti se bi ntu obi a wo tie da. Ahwefo nso so rade me yimpa se. Emo hawa bi ntu omoda. Jesus.
Radu ye nyame. Ayada mosia. Lee. Kaliandrobo. Look my bow tie. See my bow tie. Rade Joma. Adumninti. Amen. Amen. What do you for? They go. Because you Ewiase Mu. They go. That's the friend of 14 Ghost. Arita Bonzi. And the Omo can't see Anna. Aye bibi o. Odi for me wona huhuma hodua waro oro man ne mema nkokro ne mrewa enam basa basa biye se hwenwa kofo kan ho onu aduro fasika wo ho yese kojabru sa so to homa to fam nipa brepa biye sunsuma hodo na tetio se na aka chona nyimre They go me that say me dey start here free nua ba edi esu. Okay. Ezi nua ba o ma chinchina bre o. Eto da bia ne nipa bebrebe o ma chinchina bre wo tutu ana mo bebre na ohunu ba bi o mfa na ninchire de America ne se yenua ba e bia ono ne de ne yegina ano ene ne spirit ne di na chi a oba no amana fu aye kese no amana gina ho sen ti se dua na ye hye tiefo bose na otwe se ne ye de ne be ba betena ha amana ba be ka de o call house of fire nyame enam ni tumi so aye na the god de make kire tiefo mu tie obi ho no mukra sa abre kwa akohye no ho akomfo ena no Friday se mama program we so a madam ba ko se no wato aduro no kura si wa wo de eniema afro ba be no okonom posin onom awu posin oh betebra otie menka ye deliverance ni wie no ena ofre me no so di fo manya anom Sunday no ba be hia me ena wade ne ho de America nyina ne se obi bia wo problem mu se wo yare en se te se de wo de akini enko se wo yare ne se wo ko hospital unum nuro na yare ne still enko a bo modia se wo be pe obi a wa ben wo sunsum na wa boa wo di me to men sa afro obi biara wo sunsum problem se nyame ya adom ada ya wada ye betina se wo fa di school junction obi biara wo da dwene obi biara se obi na esisiw se eye de be ne da so ya wada no faka na ka se o ba fa di school junction usi ya free number we 055 00 733 95 055 00 733 95 and I said 0240 96 77 57 0240 96 77 57 055 00 733 95. The go the American say mo bi entina ho ma ne yare ana problem bi da so na problem ni nku se wotena ho na problem bi da so na se problem no eku ana se problem no ema wo kwa amane bi ma na efriwa adenti na America se efri se ewie bremu nyame ayi mese memeboa asanteman ne Ghana man nyina nti yawada eye counseling bomoden se ubetu anamo aba na yedi nkasa ho de go medase That's what I say. Odi for Elijah, you know, Saka ho kesi ofia. Ahono so ye pa. Da be na covid be ko ne no smash ye o kasa kwa na bre. Ono fomfom sa na hwena bo. Be den go so. Enya ho kesi ofia ha. Ma hada. Inde di kan ba ha. Come for terms. When you ye pe am so hu da. The first time odi egu no. So the first time odi aba no go so. Mana kwa ba na fe busa no. Over fefe. Jimmy Sway. Yeah. Na afom te sen. Yeah, we adam na so. Ko yin se onu nua no mamu ama no ne da pia mutie. Ne kam person kam of bet. Tiefo ni bi nyam familiar with me bro for some no. Jimmy an katwi. America bro fu nko so and try. Kwa me say America bro fu.
na de kwame no bi brofo ye nyam fi America na ye nyina ye sua wa nti onu be kan America brofo kwame bi anu masere mi nti de mini aba wi e be kola be bi ya ka brofo ye mo akwaba etiefo adofo nuan mu nyina etio ba mu ni so abedru ga no mo mu hu so no abedru an bu tin na afi mu sampa ono abekan. Okay, your friend me Abigail, me free US Maryland, and me buy some me papa. Maryland. Maryland. It's na wote ho no because onye Maryland o kwa me nya wote ho no VIP call. VIP dia oh se utwa ticket na onfo na. Ana yakone kwa me ni me bi a mun kire VIP dia na da bia mani pa VIP call say enti no anse we bia da bi je se okofo bia akofo ba kwa me say na set se de bia me kotamale me ko bia hu ne anante sa enti kufo bas ni ntwapo utwapo ansa ni pa bi so da so enti Maryland enti anya Maryland o anya Maryland da bi bisani oba hi Maryland. Na waka si esi be da mate wo de enti enko minim se unuamu enti nipa asmesi na na mabedura na chia wo namfo be sis no mu sampa na wa. Okay, it's Abigail free Maryland na me chia me namfo nyina me chia Kofo and Irene and Povi and me mame nyina ne me nyina. Okay. Kwame danso for bi so akoduru. Nso me chia mo ya de ne kwame mensa. Okay. Wuti udi hu ba bia free ko USO de din e be bo atre kumase fo no na ye dan na ne lilie mu na ofre chirichiri de ba ya. Ya be ma me chia usu police. Wuti ni din usu no so free session akoduru. One na ile Veronica. And so you are out of coverage area. Dr. J Neka. Say me service article. Me Oneka. Ofre me beba. Yo, na Mary no bia ho ye de. Nyame adu. Nenda di kan ba Ewiase Mu Nsem so Nhyira 104.5 FM. Na mo no ho na mu tie sei. Na stress ne dos na mo se mu kromfo katwi santikasa na ne me akoso a se na ya mo ho ye mo ho. Well, bibi akoso do amazing one ba obedwen say obed think a different thing but then we do have be say everything that going here is real. Bibi pepe said o tie cha be hun different thing but one kasa do any be hun bia hun say yes enyina ye tie enyina ye follow time do a obi a twebe afidie no na ye follow ne support timu amono ne ansa na hu Ewiase Mu Nsem hu ne sai well bibi wo wiase won't make say bibi ni wiase ntino bibi wo wiase ntino esi amuti from say we dey misro we dey min twinhwe me koda bo ha no ka say akosi sen ka kire na wo gina kitchen na wo bisa wo pe back pass akwa akosi sen so say bibi abe okay by then any power high ni pa bi omu gidie ahyem ni nyame ntino at the end of the day no do her o problem no won't said you the buy no fasa anko. Okay. Yeah. Yo. Te you have drew Ghana is your bush for show Maryland. Bia will say yes. Ekrum ni walande santai. And now oh Ghana ni na fi man on no ama Ewiase Mu Nsem so is wa ma. To ba obi hu so ba, but tran obi hu so ba na to on kra chia kama is on tie. Say Joe Biden ho yo. No ya pa. Pa. O ya ka nzam chia no ate. Obeti. Enche me ba. Ai. Mate. Say na ka chat so na bia ho matum. The make so be anti Nhyira FM Ewiase Mu Nsem na more share more subscribe na more support the program. Okay. So nyankoi. Ochina be host the program no right. Mate. I be host Ewiase Mu Nsem. Mate. All right, you can phone so 835818358283584. Producer ma cause nim flow na fe na yes sorry so. Hello. Bon. Jeta ni nie. Pacho e fami do sun kata ka so na na man kwanyi no. Pia, ye tio. Mo si fo se e Nhyira FM. Eni eba no. Obedu laptop no Nhyira FM. E fia na do kon na hodi na bokko. Nhyira for the mo bo de dia the bonu ni tumi na mo bo amfo. E mun de na say ami e do madam ase. Into aba de mo moto no.
Damaspa. Yes, that's it. Sanino, and Tinkasa, Dian Tinkasa, then the moon Bakasa, Dian Casa. Until now, no Tinkas and the gone, the Damaspa. And as DJ Clinton is a ring. Would the Obinas are not caught up on. Hello? Hello? Okay. Kwame Marco, original Nigeria. The better contract. Papa. Over. Remember when you feel married at the band. Your dear baby, I'm only been for Pamanco, so I know the money. What is? Over. No question to say, so I need to be in a baby in the pool. May I name me? I say to be for more programs here. It be thinking some money. And to what? Over. Be blue, yes. Now, let's give me a banner. On the phone called two babies. I was just can't you tell the Nibi. The radicals to deal with you know. Nafa Hudi. Hudi for a night you poke away. Yes, sure, that's what Panama was not hopeless. You cry, here are some in the past. You may scream in your Bamo Van Queen Kumudi. On Yanni Nama Christ, you get TV Apache. Now, what you say, that your Minister was in the Ratifa Pass with me. That your cheap piano Van Comodi Nanyan Pibo. I didn't know you used to. Fahudi Benedia. Amen. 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 Kwame Marco Medasi. Hello. Hello, good evening. Good evening. Would you know Casafre? Hello. The friend of a I said, phone. No, I think. Hello? I want Munya cry. Munya. Did you know ye? Hello. But the friend of a Casafre Sankore. You, Joe, Sankore. Papa, Yamin Shamo, Papa, hey, my program. I mean, Shamo, I mean, Shamo, free what is free, Marquana, Pens, Batum Sabe, and all. I mean, Shamo, on come on, bye bye. You bye. Hello? Hello? Ayawuzu. Jatani, the Kong Jataba. that's Ramete. Mese no message one kind. Says here. Man, I am not man, I can one kind of year. Ya umunsiachi ni no machichi mi na obiantiase. Atipoka ayedua. Atipoka sidua. Ayedua ayime yakusase ni. Wo dan for Jacob Isaka na fi se me privilege so. Jacob. Yes sir, Jawuzu. You do it. Atipoka yedua. Oya be man ke free asante ke fi ni dua. But oya oba so a ye be fi ni dua ba. Eti ye kuro ma oya be man fi na atia. But we are banning to the friend at the pocket. The gong. Jatani. Tangana by Ano to Papa, so Antiano Musia near me. Sitangano Manomaka. A bonko doc, Nuzwe. A bonko one year old man. A bonko doc. Yes. Sir Obia one and Nabia. No, no, on a way, the old win on the Sabaye. On their friend Abonkoro. Yeah, a bonko doc. Yeah, Abonkoro. Well, see a bonko doc. On no way, Bolini, enemy to a no cause me free the below, also to the Garu. Okay. Over Busano. I Abonkoro, I say, the one and another woo and on the Sabaye. Okay. The Bibia, and your friend Abonkoro on the spy. Mate. Old man. Medasi. Yo, why are you? Hello? Hello. Yay, Panafrisha. And what's all dinner? That's Ramit. We are church, Mary. From me, Kusasin. So, yeah, I'm on church. Me, Tina, TikTok, say the Omoka and I've got a dear. Bending on Yaman Sharma. Then him say, so for her, dear, be okay. Frederick near Mancascus. Oh, yeah, that's a P. Yamin Shawati. Okay. That's Ramit. That's Ramit. Yeah, for the chat one. Hello. Hello. The go. That's Ramit. Over what do you what party? What do you Robert? Robbie. That's Ramit. Hey, so just because the way
Kenya is there from a Sayalewe, if you know what you to as you. Dabi. What I say? Because number one radio station there. After young what you call it,